tous les jours moi je roule. J'arrive en France, même avec un petit gangster. T'inquiète, ça de bois, au commissariat. Et oui, je débarque avec mon petit gangster. T'inquiète, ça de bois, même quand je n'ai plus de sous. Et ben je retourne à Mistral pour fumer un bon petit gangster au parc de Mistral. Quand je débarque là-bas, avec ma soeur on fait un putain de dégâts. T'inquiète, Roya, la balle est taillée, les délires. Tout le temps les plans en l'air, nous les œufs globuleux. Arrive en force, tu connais. Avec Noisette du 38, ouais, t'inquiète, tu connais. Et ouais, je débarque un peu toujours décalé. Mais ce n'est pas grave, car c'est du freestyle hors norme. T'inquiète, faire des voix, tu connais, c'est pas censuré. Mais moi je m'en fiche, car ça va finir sur YouTube. Tu verras quand tu me reconnaîtras les yeux globus. Le sort des bois, moi j'arrive en France et je suis en train de rouler, de concocter un putain de joie. Frère, t'inquiète, tu connais, ça vient de Mistral. 38 Isère, moi je nique tout mon frère et je te fais un deuxième trou de balle, t'inquiète. Moi je débarque en force, il nous faut le disque d'or. Ça c'est ce que je rêve dans mon putain du HLM. T'inquiète, ça des moi je plane. T'inquiète que je suis ici ou là-bas. Quand je vais faire un petit tour à minuit, ouais, je prends un petit bout. Après, direction le parc de Mistral pour m'enfumer le crâne. Et ouais, avec Noisette du 38, tu sais ce que c'est. Aïe aïe aïe, 2014, on est tous ici. On est élassés pour fumer un bon joint. T'inquiète ça, moi j'arrive en force pour tout niquer. Et oui, ça des bois avec un peu de surimi. Et c'est reparti, dans mon cerveau c'est bagage. Mais ce n'est pas grave, quelqu'un un peu de shit c'est bon. Ça va bien me servir dans mon putain de cerveau. Merci monsieur le président français pour m'avoir rêvé avec vos feuilles OCP qui me font fondre mon cœur. T'inquiète ça des bois, moi je nique l'état tous les jours avec mon petit joint brillant. T'inquiète, sœur de bois, il faut que je fume un petit peu. Les petits moineaux sont là. T'inquiète pas refait, on est tous ici pour niquer la trique et fumer un bon joint. Illicite jusqu'à la fin de la vie, t'inquiète, sœur de bois, moi je suis là toujours. Si tu veux voir, eh ben tu viens à la gare. Y'a pas de soucis, moi je te fais la gangsta. Si tu veux, même on peut fumer ensemble. Et ouais, les caps c'est mes amis, t'inquiète, j'aurais fait retournement de crâne, t'inquiète. Moi je m'en sors très bien. Dans la vie, c'est pas parce que les apparences trompent. Moi je suis illuminé, dans ma tête c'est Hiroshima. Faire des bois de la nature humaine. Coupé, décalé, c'est pas grave. Moi j'arrive en force, telle une hyène, tel un fou. Moi j'arrive en force, tablette de chocolat à 500 000 euros. T'inquiète, faire des bois, ça c'est trop dans ma tête. Mais bon, tu sais pas, tous les jours et les délires que j'ai pu passer avec ma sœur des bois de la nature humaine. D'ailleurs, y a Jason Humble que je voulais lui filer une putain de dédicace. Ouais, t'inquiète, ça c'est Grenoble. Et oui, tu connais, moi je reviens dans les bacs. Disque d'or, c'est ça qu'on veut. Car nous, on plane tout le temps en l'air. Dans les étoiles, tu connais. T'inquiète pas refait, moi je vais à minuit pour fumer un peu. Après, je rentre chez moi, toi-même tu sais, dans mon garage, les soirées de fou qu'on a passées. Et ouais, t'inquiète pas refait, moi je suis là. Tous les jours là-bas, on fumait tous les jours. On n'avait pas qu'un Matalema, même si j'ai dit un peu de la merde. On n'avait pas que ta mère, débat rappelle-toi, le moins bruit qu'on entendait, on était tout parano. Mais un jour c'est vrai, elle était derrière la porte, en train de nous écouter. Putain, je sais pas si elle a su. Mais bon, c'est pas grave, nous on débarque en force, même quand on fait de la télékinésie. On a flippé et t'inquiète, sur des voies de la nature. Aïe aïe aïe.